Hemos lanzado una plataforma y una invitación a todos los chilenos y chilenas, fundamentalmente a los jóvenes, pero también a quienes tienen juventud acumulada, a entregarnos cuáles son sus ideas de obras públicas. Poder tener las 30.000 ideas, esto es parte de un programa mayor que en paralelo ya llevamos más de 200 mesas de trabajo y conversaciones en distintos lugares del país para construir una visión compartida de qué infraestructura, qué obras públicas y qué agua necesitamos para ser un país desarrollado. Entonces digo, las 22 universidades regionales del país, tradicionales, todas ellas, ¿no sé, todos integrantes del Consejo de Rectores de Chile, están absolutamente comprometidas con esto, y estoy seguro que vamos a superar las 30.000 ideas. Lo más probable, hay un contador, pero va a haber más gente que quiera participar.